السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأولاده وأصحابه وأهل بيته والشهداء والعلماء والصالحين والأولياء والملائكة المقربين رضوان الله عليهم. ثم خصوصا إلى حضرة حبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. كل القلوب، كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بذلك شاهد، شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا، صارت دموع العاشقين تسيل. هذا رسول الله، هذا رسول الله، هذا المصطفى، هذا لرب العالمين خليل، خليل، خليل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Nyaot ghi, Bu, ghi. Wa ala alihi wa sahbihi. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. والحمد لله. سبحان الله. ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. محل القيام. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله. صلى الله. صلوا على النبي محمد. صلوا على النبي محمد. صلوا على النبي محمد. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب. صلوات الله. فاطربوا يا أهل المثاني، فأزهار اليمن غرد، واستضيئوا بجمال فاق في الحسن تفرد. يا نبي سلام، يا رسول سلام، يا حبيب. صلوات. ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد، حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد. يا نبي سلام. الله. يا رسول سلام عليك. سلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Disilahkan duduk kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu. Sè ajâwâb salam kadhi napa dhâbuna, Kèyaè? Sè ngolok salam hokomma sunnat. Sè ajâwâb. Pon, paham, ghi? Ngèrèng sadhâjâna fokus. Di sini ada kedua mempelai dan saya sebagai dayang-dayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد Bu. Ghu'-lagghu' sè apangghi Kanjeng Nabi ghun kameramen, tokang syuting. Sampèyan mon ta' ajâwâb sa'at asma Muhammad èsebbhut, kobâtèr ta' apangghi bi' Kanjeng Nabi. Sè atemmo dâ'-adâ' bi' Kanjeng Nabi ghu'-lagghu' kameramen. Sampèyan tertinggal karena hanya kameramennya yang jawab. Bu. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. أما بعد. Panas èngghi, Bu? Yâ dinah kan la èsajjhâ. Mon ojhân sampèyan rèpot, dâ' ka'anto bècè', bedak-bedak yang sudah kita pakai ini tidak akan melengket ke kulit ketika kena air hujan. Ta' bângo' panassa, Bu, kennèng tabâr bân kipas. Ètèmbhâng ojhân sè nyama sè ngangghuy maskara nèka akan meleleh ke sini. Alis kita akan meleleh, bedak kita akan bercampur menjadi satu dengan merah-merah yang ada di wajah kita. Lalu amburadullah wajah kita menjadi tidak cantik ketika disyuting oleh kameramen. Kalau kena, Allah belas kasih ke kita hari ini, sore ini, diijabah du'ana sohibul hajah sekeluarga, kita èparèngè ghun ojhân gerimis-gerimis. Ini pertanda bahwa kedua mempelai telah melaksanakannya, telah melaksanakan tugasnya dengan baik dan sempurna. Amin Allahumma. Sempurna. Amin Allahumma. Apa tala senyumnya mencurigakan. Marè akad, ya. Lastarè akad, akad nikah lastarè. Alhamdulillah. Mantep. Ta' lar mèkkèrè. Pon. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, para habaib, para syarifah. Moghâ kaulâ bi' ajunan paghi' bersama satu barisan dengan para habaib, dengan para kiai, dengan para alim ulama, sehingga kaulâ bi' ajunan bisa bertemu secara dekat dengan Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kita disyafaati oleh Nabi Muhammad. Amin. Lalu kita disyafaati sehingga kaulâ bi' ajunan èparèngè ringan dari sadhâjâ macemma hisab, dari sadhâjâ macemma kesulitan è mahsyar. Kaulâ bi' ajunan èparèngè bisa lolos saat nètè neng è sirat yang di bawahnya bergolak api neraka. Sehingga kaulâ bi' ajunan èparèngè bisa entas dari sirat ka'dinto menuju sowarghâna Allah bisalamin aminin. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jhughânan sè abdhina amolja'aghi yang berbahagia, sahibul hajah, Bapak dan Ibu Muhammad Zaitun dan Ibu Sumiati, Susmiati. Kemudian ada keluarga Bapak Muhammad Waris dan Ibu Nur Aqidah. Moga-moga beliau-beliau ka'dinto sè ampon menikahkan putra-putrinya, beliau èparèngè nyamporna'aghi separo dari agama mereka, dan selebihnya mudah-mudahan mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang berbahagia, kedua mempelai Mbak Ika Sri Viviani dan Mas Miftahul Huda Wafmi. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Moga kedua mempelai ka'dinto èparèngana istiqomah ajhâlânnaghi ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Moga kedua mempelai ka'dinto èparèngana bahagia fid dini wad dunya wal akhirah. Moga mereka berdua ka'dinto èparèngè menjadi suami istri yang langgeng, selamat dari sadhâjâ macemma prahara rumah tangga, selamat dari sadhâjâna macemma bencana rumah tangga, selamat dari sadhâjâna perpecahan di dalam rumah tangga. Moga-moga kedua mempelai ka'dinto menjadi jodoh è dhunnya kantos neng akhirat. Moga èparèngana keturunan sè soleh-solehah. Moghâ rajâ'â rajhekkèna. Ma' ta' ngoca' kabbhi sampèyan, yu. Jhâ' sampèyan ghun adu'aaghi mantanna, nyè. Kaulâ ta' mèlo. Kaulâ padâ terro rajhekkè. Bhender, Bu? Moghâ kita sadhâjâna sè hadir karna ngormat kamoljâ'ânna kedua mempelai ka'dinto èparèngana jhughân kapèlowa rahmatta Allah. Rumah tangga kita menjadi rumah tangga sè sakinah, jemper, bahagia è dhunnya kantos akhèrat. Rajâ rajhekkèna. Amin, Allahumma. Rajâ rajhekkèna. Amin, Allahumma. Rajâ rajhekkèna. Amin, Allahumma. Anapa, Bu, kaulâ ma' ngoca', ma' adu'aaghi mantan sè duwâ' nèka, tor kaulâ ajunan èparèngana rajâ rajhekkèna? Ambu jhâ' amin, Bu. Anapa? Karena salah satu penyebab hilangnya harmonis di dalam rumah tangga terkadang diakibatkan oleh ekonomi, terkadang diakibatkan oleh bâlânjhâ sè serret. Saèngghâna terkadang mereka para suami, mereka para istri sè ta' sabbhâr ajhâlânnaghi kaodi'ân nalèkana rejhekkè bi' Ghustè Allah nèka ta' selalu èpalancar, kadhâng èpaserret, kadhâng pas terjadi perpecahan, terjadi perceraian. Na'udzu. Na'udzu. Survei membuktikan tingginya angka perceraian di mana-mana. Di mana-mana. Ka'dinto penyebabnya ghun duwâ'. Sèttong, selingkuh. Mon ta' lopot sè lakè' selingkuh, sè binè' selingkuh. Nomer duwâ', karena serreddhâ ekonomi. Saèngghâ mon pon serret ekonomi, atokar ta' ambu kadhâng orèng lakè binè nèka, Bu, è compo'an, sehingga terseretlah mereka yang tidak diselamatkan, yang tidak bersabar atas ridhonya Allah, terkadang terseret kepada gerbang perceraian. Na'udzu. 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 Cong. Ta' lar mèkkèrè. Bhidhâ bân tokang syuting, rayu. Arowa la andi' keluarga sampèyan. Arowa ghun karè ayang-bayangaghi tokang syuting, lata bânnè dâ' remma. Ayang-bayangaghi, sanapa taon sè akabin sampèyan, pon abit ghi, pon andi' poto. Moghâ èparèngana barokah. Nikah. Na', Mas, sèra nèka, pon? Duka. Mas Miftah sareng Mbak Ika. Ajhâlânnaghi rumah tangga rèya, Cong, bânnè selamanya indah. Sè lebur, sè manis, palèng ghun malam-malam pertama, bulan-bulan pertama. Ghân mèlana, nikah itu terdiri dari tiga huruf. È dâlem kitab, ta' ènggi. Huruf pertama nun. Huruf pertama, pakajâ. Huruf pertama, huruf pertama, huruf pertama nun. Napa ma'nana nun nèka, yu, dâlem nikah? Kita preteli satu-satu. Arè apa bhâi, jhân ma' la sibuk. Teka la èberri'na kipas tello', Nom. Mon matè kabbhi kipassa padâ ta' aghuna, Nom. Odi'. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nun. N. N. Nun. Nun itu nikmat. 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 Napa sè èmaksod nikmat dâlem nikah? Kaulâ parèngna ghâmbhârân. Mas Miftah, Mbak Ika, bâri' ghi' ta' èakad nikah, mon tèdung sampèyan kadhibi'. Mon tèdung kadhibi'. Mon nyessa, nyessa dhi. Bhender, Bu? Nyessa, nyessa dhi. Tapè begitu pangolo mengakad mereka, ca'na Mas Miftah, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bimahril madzkur." Maka sejak itu, Mas Miftah pas anyanyi sè anyama Mbak Ika. Dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, sungguh mati. Sia. Pas halal ngoca', pas halal pas halal dhâddhi malemma Mas Miftah. Mon bâri' tèdung kadhibi', Mas Miftah malemma nèka ta' ngèddhâ tèdung. Arapa ma' ta' ngèddhâ tèdung? Ennonna ta' ngèddhâ mon ta' èsapa. Ennon, ennon, ennon. Jhâ' syuting kok ngoca' ennon. Ennon ta' ngèddhâ mon ta' saèngghâ jhâ' katèdung Miftah malemma. Subhanallah, can Miftah. Ma' satèya engko' ta' seppi. Engko' bâdâ kanca. Nah, kancana bisa kancana bisa bisa magu. Bisa magu. He. Kaulâ messenna dâ' Mbak Ika. Mbak Ika, sampèyan ghi' ta' anika sareng Mas Miftah. Nyessa dhibi' ka'rowa ollè ghânjhârân nèng sèttong. Tapè begitu anika bi' Mas Miftah, Mbak Ika nyessa kalambhina Mas Miftah ollè ghânjhârân saè. Nyessa kalambhina Mas Miftah ollè ghânjhârân saè. Mon nyessa lebbârrâ. Mon nyessa din lakè jhâ' ngo'-ngo', ma' lè ollè nyessa kalambhi sèttong ghânjhârânna saè, ghânjhârânna saè, ghânjhârânna saè, ghân kalambhi, ghân kalambhi. Mon bhârâng dâlem, kor jhâ' ngo'-ngo', jhâ' ngo'-ngo'. Kadhâng embu'-embu' nyessa dâ' iyâ, dhu, ma' celleng. Sessa. Mon ta' dâ' iyâ rèya, bilâ celleng dâ' dâna' lebbâr, ghun. Ma' takèr sèt-sèt. Adâ' burung saèbuna. Arowa mon nyessa. Mon senyum sakalèyan Mas, Mbak Ika ka Mas Miftah. Mas Miftah dâteng lako. Arowa sama dengan satu kali berhaji. Dhâddhi sampèyan mon terro ahajiyâ, tapè ghi' ta' èpastè. Terro hajiyâ, Bu? Andi' tabungan? Adaftar? Hebat. Subhanallah. Semuanya pengen berhaji, tapi tabungan belum ada, seat belum ada, daftar belum pernah. Lalu apa yang kita lakukan yang bisa menerima pahala setara dengan berhaji? Ghâmpang, dâggi' rabu ka compo', Mas. Sekali senyum, satu kali haji. Mon dua kali senyum, Dua kali haji. Mon banyak senyum. Subhanallah. Molja orèng nèka, nèka, Bu. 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 Ini bukan hanya berlaku pada Mas Miftah dan Mbak Ika. Bânnè ghun berlaku dâ' ka manten-manten baru. Kaulâ bi' ajunan sè pon menikah. Menikah. Sampè' arè kiamat kaulâ bi' ajunan melayani suami dengan penuh rasa cinta, maka jhughân pahala-pahala nèka èkaandi' kaulâ bi' panjhennengngan. Shallu ala Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ èparèngana menjadi papangghiyân sè barokah. Amin, Allahumma amin. Selamat menempuh hidup baru dâ' ka kedua mempelai. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.